Gas cylinder khokjakmani damnwi chibrwi jorani bisingono khoroknwi sikok tei borokni yago gas cylinder painaino romkha NCC thanani police. Salbani remand sanwi sangrong salo borokno dorbar nogo tisakha police. Kwraksal horo Agartala Khejur Bagan amchaini Gopal Debnath mungwi khoroksa borokni nokni khokjakmani kaisa gas cylinder. Patimungni yagulo srang salo NCC thanao FIR khlaikha nokni nokphang Gopal Debnath. Aboni yagulo patimungno chaitugwi naituknani bagwi habo ongkhormani NCC thanani police. Paithago gas cylinder khokjakmani damnwi chibrwi jorani bisingono khoroknwi sikok tei borokni yago gas cylinder painaino romkha NCC thanani police. Romjaknairok khoroknwi sikok wngkha Debobroto Adhikari tei Niranjan Raut. Abo hai kheno borokni yago khokmani gas cylinder paiwi narwknaini mung wngkha Sudhir Chandra Sarkar. Salbani remand sanwi khoroktamnono sangrong salo dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Patimungno twiwi koktwma thumnairokno srai srai sawi khwnarikha NCC thanani OC Subir Malakar. আমাদের থানাতে একটি খেজুর বাগানের গোপাল দেবনাথ এফআইআর করে যে ওনার বাড়িতে কে বা কারা বাড়ির তালা ভেঙে ঘর থেকে গ্যাস সিলিন্ডার নিয়ে যায়। যথারীতি ওনার কমপ্লেন অনুসারে আমরা এফআইআর নেই, 454, 380 সেকশনে আইপিসির এফআইআর নেই। এফআইআর নেওয়ার সাথে সাথেই আমরা CCTV footage collection করি এবং CCTV footage collection করে আমরা দুইজনকে আইডেন্টিফাই করি এবং দুইজনকে আমরা ওই গতকালকে রাত্রেই তাদের বাড়ি থেকে অ্যারেস্ট করি এবং অ্যারেস্ট করার পর দুইজন থেকে আমরা জানতে পারি এই গ্যাস সিলিন্ডারটা কার কাছে বিক্রি করেছে এবং যার কাছে বিক্রি করেছে ওকেও আমরা রাতে গ্রেপ্তার করে থানায় নিয়ে আসি, সাথে গ্যাস সিলিন্ডারটাও আমরা উদ্ধার করে নিয়ে আসি। বর্তমানে তারা তিনজনকে আমরা পুলিশ রিমান্ডের জন্য কোর্টে পাঠিয়ে দেওয়া হয়েছে। গ্যাস সিলিন্ডার ছাড়া কি আর অন্য কিছু ছিল? এখন ওদেরকে রিমান্ডে আনবো। রিমান্ডে আনার পর ওরা প্রপার্টি অফেন্ডার হিসাবে এরিয়াতে পরিচিত আছে। দেখা যাক ওদের থেকে আর কি কি বার করা যায়। Abo hai kheno gas cylinder khogwi manjaknai o khoroknwi sikokrokni sakao Rajakhor Agulini Dalbidal amchaini sikok hapjakmani patimungo kwrwngjak tongmani koksilchamung. Phiyaba police ni swngpinikmungo ongkhorwi phainai kubui kothoma. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.